初めて軍玉閣を訪れた時、私は高台の端に、その時私はいつの日か、今でも私の願いは変わらない。でも私が願うは、軍玉閣がこの先も永遠にリーウェ港の上空、みんなも一緒にそれを見届けてちょうだい。昇空儀式、これより。Вот и дурик. О, сел. И чё, снова? Чё, делать нечего, снова угробить корабль? Дежавю? Бешт. А-а-а. 最初から知ってたのか。Sí, están viendo hechas como si fuese anime directamente, como si estás viendo anime. 軍玉閣を再建したのも、バッセが持つ軍玉閣への憎しみを利用し、海から誘い出すため。それなら仙人に力を借りに行こう。その必要は。Esa es el best la mujer de Ocial. この訪れしき、リウエコの人々は自らの力で乗り越えなければならない。О, бейдол. Артиллерия писала. Цунами. Parece que va a ser algo Shenhe ahora. Bueno, ¿va a congelar a alguien esta cosa o qué? Sonzai jitai ga maori ni kichen o motarasu. Omae wa serai, souyu ume nano da. Kanojo no inoshi to hikai ni kono mama shinde kureleba. Tanin no tame chikara o tsukaitai to omotta toki, ningen shakai ni mo tokekomu koto ga dekiru daro. Si, si, el... Es omnipotente el ¿cómo se llama? Toma, Shinge. Lo que tienen que hacer es más cinemáticas de estas. Llevo no sé cuánto está durando, 3 minutos, 5 minutos, pero es como si estás viendo un anime. Tienen que hacer más cinemáticas de estas.